Ochalaba emikolo n'embaga ku Bukedde TV1. Selector tungayo abana bayikire batugambire report. Charina ndwadde za mukwano ye musawo wange benuma yabaone bonange dokta zijanjabe ndwadde zange benuma yabaone bonange Kane ningoza mutumanyise ngo abantu ababona bamwikaire ni mujanjaba yakogemere obumezi bwabo bwemerere buta manyira atesete irabunkenke mabaka ebora dai ebintu bingi muno kyemerere kitoko tubajanjabire ego baitu mwebale kubajanjaba abakiro bwingi ego babaire kurungi abakiro bwingi percent kumanyisa in terms of percentage. Yeah, please, like 99% they're okay. So yeah, karongi yako bakweterere mu ngaro bayituzebebere bwijanga tizirabero mazima garohanga otyo but 1%. What's wrong with that? Ogwo nsangiro bulwaire bwe embera yabayire mu endemere chichi tuleta ba Rwandisa buno kwa iziro kwa kagingo kwa tata okay wangu miyawo haroho omukugagunkiraho kyo embera ngenda agimugambira niwajja agikoraho era agikaitaniza ekyo ndi mugumu muno kama asimu mongambira ogwangambire kikimbere ngoke bwake ko yabisa kuba kwembere ikaikana noha ogwo asindi niwe Fedi musawo Fedi ego tumuyina mu kichweka kiruhano omusawo aroho well and good okama kuhoma gesi oburwaire tobukengere bwonyine hiro musawo wenkani wakubikaikaniza oburwaire ngwetegereize nkozera analysis nyazoro oburwaire bukumurumona omu ego mzeyi hati Fedi musawo Fedi ogya kumuleta ogya kukoloti musawo Fedi ngenda kumuleta okay hatara yangu ogende naki mulingo bwire buno kabwagenda to musanga motoko embere yongera kusisikana kwaha muhairo first aid kama kuntero mugisi amina yes akaide twamwe mukwano nyabu sobera kuba wakula sente olinga dola tatuya natakufula uno mukwano gw'omukipinira yenze muzewa mbalaba bajabanekanika naye sibagala babite bankuba ono basinga omurongo anyakuru omulisa anyakurugira omukyaro kya Kiruli pakanye omunyamasaza eyamasindi ekinde sere hano ekihanuro nkusaba kutekwa habihanuro ndukire omaka gomugurusi aguda Sebastiano nawe omulisa akuzire ntimba antumire nyije n'abantu bona bano tuije omaka gano luno mukika kino ntujja kusaba okuyikirizibwa okuzarwa tuzarwe omukika kino
mugurusi ntuzarwa mututa okuzarwa mukwaitu mukunu aina omwana we obwojo nuwe atumire tuije twekulembire ntumusendekerize tumusabire okwikirizwa okuzarwa mumaka muno omwana w'omwojo ogunwe akwetwa tugume aguda Fred nawe ali omulisa omwana ogu kiro kimaka gambira omuzaire we omuguruso ogu nkugambireho aguda Sebastiano tibwakaba aine byakorakora nibagenda nk'abantu kubagenda akayitirana omwana mugenzi we omwana mugenzi ogu ali mwana w'obwisiki akwetwa Namukisa Fedi Aki mugurusi butwaikaire mukaikuru engenda hasi mpora engaro ziringa hawo mugurusi butwaikaire reka tumuhe engambiso niwe omutere bihabuzo byawe mwana wa mawe bale kwijja sajja kufugira muno kulima kwika saa 10 tukuserule enkulakulana bantu bakwekolera olubimbi yakusalira busalira nyolwangansalira busalira omusajja olubimbi busakawira tanyikiriza kuluka musiri okyali kubi mwana wa mawe kandi nasenga kantendeka kawabogojoka wagwayo hati ekinya kwetera bwangu mwana wa mawe entata omwana ono nowa zira hano yangambira ebigambo ngwijwire buyabaire masindi ko akasangayo munywani obu yatwara obuchole bwe bwadibirayo ngukiro kino baija kwija hano nebenda kuzarwa hano kuraba mukusweramo omukazi nguliko mwana yo bemanyire omwana yakola kyake no wangu gwo mutabani wawe bayinange nowa yakola kyake ara biyangambira okutwali bazani yagamba nguka nayo bemanyire nyoka akuwete ijjo nsobora kanyo mwana wa mawe byawungamba nyowe kanza kubimanya ebyo kandi omwana ara wewe nyowe nizire kukurumukya umuntu amukiyawo waruganga nyaruga masindi kandi hanyuma nkunihira iwe ojja kundora kurongo obuso ojja kuyetegereza ogaruka ijuke kayikuru kankuramukie webale tata kunda muki kandi hulirize yaruga masindi kandi mazire kukuramukya muno noho hali harimo ikihandiki kigusaba yongere kwetegereza obutukubazaho n'ebirombi kwijiguze bitwaruranga ino masinde uko haroho munywano wangu ugo nowa baitu makuru sogo no waroze omwaka atu akwe genda bakutemba kweurutayo agenda nyoho muka ego kandi muguruse kinkwendera kubanganira ne kiba kiyenku kandi muguruse kinkwenderaho okirakora kyanguhya akuba tuli musaa 10 kandi tukonda kora kitarasa amotyo munda mukizo wo mwawe ego lero mwana wa maana tumutereho